Hai, makan apa hari ini? Tadi ambil yang apa namanya, yang pie apa? Dan pie martabak yang manis rasa coklat keju. Terus satunya aku ambil yang cheese volcano. Ini dia volcano. Oh my god, ini tidak akan aku sia-siakan. Oh my god, ini hampir tumpah ya Allah. Mari kita cocol. Let's go. Sebentar tidak kelihatan. Cuk. Bismillahirrahmanirrahim. My god, cinta keju kumpul. My god, aku gak butuh saus sih. Jadi dagingnya itu ada smoked beef sama ayam juga nih. Ada jamur. Oh, jamur. Smoked beef. Enak banget. Enak. Combo maut dan dua-duanya enak. Terus murah. Cuma 100.000. Free delivery.